Curaçao Time i Extra ta presentá Kòrsou ta Vota 2021. Pa bo ta mihó informá i mas konsiente kon pa vota, nos ta duna abo votadó e oportunidat den e seri di programanan aki pa evaluá kontesta di kada lider ku ta den elekshon 2021. Bo tin e oportunidat di subi www.curaçaotimes.com pa evaluá i vota. Tantu bo opinion i voto ta anónimo i e videonan no ta para ora bo ta votando. Ta importante pa bo ta bon informá pa dia 19 di mart bo hasi bo eskoho segun bo propio kriterio. I awor nos ta sigui ku e pregunta pa nos lidernan. Bo ta pro che, koho, si òf no? Anto dikon e eskoho ei? Mi no ta pro ni che ni coho, pasobra e coho ta un make-up di che, pasobra e ta hasi yu Kòrsou chikitu. E ta nombra, gobièrnu hulandes ta nombra tres hende na Hulanda, anto nan ta bai pa si nan ta yu Kòrsou òf makamba, nan ta pretu blanku, tres yu Kòrsou na Hulanda den un entidat hurídiko hulandes ku ta determiná kiko ta e medidanan ku nos ta tuma. Nan ta haña ku mester baha salarionan di ámtenar, nan ta haña ku mester baha penshun di èks-ámtenar ku 10%, ku nos mester bai un norma karibense, ke men e lokualnan ku nan ke hasi, den mi bista ta bira mes un desaster ku e rapòrt Ongekend Onrecht na Hulanda, kaminda nan a tuma medidanan masha severo kontra e hendenan ku tabata haña sèn pa kèr di mucha, anto awor aki e gobièrnu hulandes mester a baha pa fout ku e maneho di nan ta ta. Mi no ta kere ku tres hende na Hulanda por goberná e pais aki. Mi ta kere ku nos por goberná e pais aki, anto ku nos por traha huntu ku Hulanda basá riba nan konosementu. Mi no ta pro dje. Pa mi ta un bèrgwensa si nos bisa ku nos ta den Reino. Nos tur ta den Reino, anto na un momento dado un kos manera corona dal nos, nos niun no ta kulpabel di esei, anto e ora ei nos meresé yudansa, un ruman mester yuda otro. Awor ironia ta ku Hulanda a yuda Italia, el a yuda Spaña, pero nos e no ta yuda, e ta fia sèn, fia bo sèn anto kuantu? Dies plaka. Anto e dies plaka ei bo tin di mara bo mes, mara bo ekonomia, bende bo alma durante shete aña. Bo terenonan ku nan ta mek riba dje ku tur e kosnan ei un ta por nada den e groeistrategie nan a pone masha énfasis riba terenonan. Anto ya kaba tin un consultant ku ta trahando un sort di inventario pa esei. Ke men di ta un sistema di dominashon eterno ke e paisnan kolonialista tin. Duna bo sèn pero aki no ta ni duna ta fia ta fia. Anto nos tin di bende nos alma pa esei. Mi ta totalmente kontra. Wak, che i koho ta un nesesidat. Anto dor ku che e manera ku el a ser, ban bisa, tresé dilanti i e kontenido nos no a bai di akuerdo kuné. Anto nos a kambia esei anto el a bira koho. Anto koho ta duna nos un infrastruktura ku nos tin mester. Huntu ku Hulanda, pasobra esei no ta un Rijkswet, pero esei ta un onderlinge regeling, nos ta definí e reformanan i implementá nan. Anto pa bo implementá nan, bo mester di rekurso humano i bo mester di rekurso finansiero. Anto esei ta lokual Coho ta duna nos. I huntu ku esei nos a bin ku e kapítulo O di desaroyo, anto nos ta kreando un fondo di garantia, Ku ta bai unlock un milyar ku tin na finansiamentu, pero dor ku no tin garantia, no ta ser fiá. I na momentu ku e fondo di garantia aki bai funshoná, bo ta mira ku hopi finansiamentu ta bin lòs, hopi invershon ta tuma lugá, aktividat ekonómiko ta ser kreá, kuponan di trabou ta ser kreá i asina nos ekonomia ta bai desaroyá. Ke men di koho mi ta mira komo un oportunidat. Mi ta kere mester evaluá esaki pasobra ta un political commitment a keda será, no ta un done deal. Ke men mirando ku despues di elekshon por ta i posiblemente tin un gobernashon nobo, pueblo a demostrá esaki nan ke un kambio, esei tabata bisto den e resultadonan di e pre-elekshonnan i mas ku klaru na Hulanda tambe nos sa ku ta bai tin elekshon ku ta bai tin kambio. Posibelmente di gobièrnu, mi ta kere e koho e political commitment ku a keda firmá, mester habri esaki bèk, wak kon ta sigui laga nos bisa negoshá esaki, kaminda na promé lugá Kòrsou ta bai saka e mihó benefisio afó pa nos pais i nos hendenan. Nos ta pro coho. Nos sa ku e último añanan aki tin hopi diskushon. For di dies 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 nos ta enfoká hopi riba e palabra outónomo. Nos a lubidá ku nos ta outónomo den Reino. Reino ta nifiká na momento ku bo tin difikultat na bo pais i ku ta difísil, huntu nos tin bai wak kon nos ta solushoná e problema aki tambe. Coho mi ta mir'é komo un oportunidat pa kresementu atrobe. Un manera kaminda du un manera duradero nos ta bai implementá e reformanan nesesario ku ta nos mes ta bin ta proponé sin a implementá e último dies añanan aki. Nos a di opinion ku nos no mester kai den e ròl di víktima, pero kai den e ròl di tuma e responsabilidat i atendé ku tur e kos ku nos tin ku atendé kuné. Anto ku si Coho ke fasilitá e parti finansiero pa atendé ku tur e kosnan ku tin, e ta bon bini. No ta kita nada for di ami komo yu i tera, e ta únikamente e ta fasilitá i garantisá ku esnan ku bin despues di mi tin un enseñansa na nivel i tin un ekonomia ku ta drai ku ta duna kupo di trabou i pan riba mesa pa kada un yu i tera. Komo un partido ku nos lider máksimo tabata ta fundador di nos outonomia i arkitekto di nos outonomia hamas i nunka mi por ta di akuerdo ku un un che òf un koho kaminda ta un otro ta bini bin atendé ku tareanan ku ta di mi, ke men ku ta tareanan di e pais. Dus esei na promé instante hamas i nunka mi por ta pro. Nos tin un situashon awor aki, mi ta bisa, den e mesun statüt tin e posibilidat pa nos sostené otro. Pero hamas i nunka e por wòrdu imponé. Dus loke ku tin riba mesa awor aki kual ta e che òf e koho, ta un eskoho imponé i hamas i nunka Partido Nashonal di Pueblo por bai di akuerdo ku un ponensia asina. Koho mi no por bisa nèt nèt nada. Bon pa nos eduká komunidat koho no a yega Kòrsou e no a yega parlamento. Tamen parlamentarionan no sa ki tin den koho. Mi por bisa ni pro ni kontra un kos ku mi mira. Che si m'a mira. Anto che si tin diferente faktor ku ami no ta di akuerdo e forma ku nan a bai, pero nos no mester lubida e proseso promé Hulanda a imponé, despues el a ripará no ku tin bai negoshá pasobra artíkulo 38 di statüt ta bisa ku e koe tin ku bin di dos banda. Anto esei a bai tuma lugá, pero si nos ripará che no ta pone aksènt riba e parti sosial ètòl. E ta pone aksènt riba e parti ekonómiko so. Anto ya kaba den pasado tin un rapòrt ta indiká ku henter e asuntu di di Rijkswet ku tur eseinan no tin no tin aksento riba e parti sosial, anto kesei a wòrdu robes asi. Nos a atendé esaki den huntu ku miembronan di Tweede Kamer den IPCO. Pues, e parti sosial el a hopi desea i nan mester sigur tin kos di bai drecha. Anto mi ta kere ora gobernashon nobo sinta tin ku bai renegoshá en tur e asuntu ku ta tumando lugar. Nos no ta nesesariamente kontra, pero nos tin ku wak alternativa ku lo por salba nos outonomia. Bon, mi a firma pa coho i e landspakket i mi ta kere tin potencial pa locual ta e colaboracion cu Hulanda a base di contenido cu nos a cumbini. Transformacion, ora nos papia di transformacion bo tin ta riba e fundeshi tambe cu ta reforma riba bo maneho economico, enseñansa di calidad, un cuido di salubridad caminda Nos ta baha gastunan, pero nos ta sòru ku eseinan ta bai tambe pa prevenshon i bida saludabel pa tur hende. I ora nos papia di kuido atrobe wak e amplio, inkluso kasnan di kuido, etsetera. I esaki huntu ku e koho ta duna nos asistensha tékniko di Hulanda, kolaborashon kaminda ekspertonan tambe ta yuda nos, pero a base di nos vishon pa Bo por bisa hiba nos pais den un etapa nobo kaminda nos ta krese den nos outonomia i nos responsabilidat propio. Bon, nos no ta kompletamente pro, pero atrobe nos mester wak kiko e lei aki tin aden pa nos wak si e ta kumuni Kòrsou. E echo kaba ku no a hasi un distinshon entre mal gobernashon i Covid ya kaba pa nos ta un opheshon. Tur pais na mundu a haña donashon. Kòrsou a haña un fiansa, anto esaki ta pa Covid i pa mal gobernashon. Entonces esei no ta honesto, e no ta hustu pa un pais tin ku endeudá su mes pa un desaster natural. I Union Europeo tin biyones riba presupuesto pa duna paisnan i un parti tambe fia pa asina nan por rekuperá for di e desaster ekonómiko. Mi ta kere Kòrsou tambe mester por bini na remarke di pa esei atraves di Hulanda. Partido Komun tabata promé partido ku for di yüni aña pasá a bisa ku mester aseptá e koho. Partido Komun a bin komo úniko partido ku a para pa dos mundu di lansa, referèndum i koho. Realidat sosial, ekonómiko, finansiero dje pais aki ta ku e pais aki ta bankarota. P'esei mes nos mandatarionan a aserká Hulanda pa un ayuda finansiero. P'esei mes tambe nos a bisa ku e koho ta netamente palabrashonnan a kambio di e fiansa Ayuda finansiero ku Hulanda ta duna pa nos restrukturá e pais aki riba ocho diferente área ku ta hasi e pais muchu mas fuerte den kaso di bolbe topa ku un pandemia òf un krisis. Pero banda di esei tambe ta bolbe buta e pais bèk riba pia pasobra e koho ta atendé netamente área di enseñansa, salubridat, infrastruktura, aparato gubernamental, reforma ekonómiko, finansas públiko, hustisia, Bo estado di derecho. No ta esei ta loke ku nos ta bai p'e. Bo mester restrukturá tur e áreanan ei si bo ke buta e pais aki back on track. Esei ta realidat. Awor aki kiko nos ta nos ta hasiendo komo polítiko? Polítikonan tin problema hopi serio, nan a disidí di hasi koho, sea bo ta haña sèn òf bo no ta haña sèn. Anto esei no ta e manera mas ideal pa bo deal ku e situashon. Hulanda a tuma e desishon aki a base di e fayonan ku gobièrnu di turno a hasi, den kaso e gobièrnu eksistente, dor di no a atendé diligentemente ku e sèn mester a yega e pueblo. Ke men Hulanda dado momento a rabia pasobra e sèn no ta yega e pueblo, anto el a bin ku un entidat pa hasié. Anto huntu kuné el a pone hopi kondishonnan. E kondishonnan bo mester por Diskutí, analis'é. Nan na bon simpel. Na pone word ki mester kòrta mas den ambtenarij. Ke men den e parti kaminda nos tin edifisionan. Bo no ta bai kòrta den saku den. Bo tin edifisionan, bo ta pone nan den un un NV, laga laga nan fia bo un sènfe di che, so bo tin e NV no, bo ta pone un otro kompania, e tin e, bo ta kumpra òf traha un gebou sentral, bo ta spar sèn, anto asina e bo por sigui. Pero ki ta pasa huntu kuné tambe awor aki bo mester por defendé dikon ta bai 66 aña. An penshon ta subi. Keme bo mester por defende, keme bo mester por a bin ku ideanan kon bo ta boost e e e parti ekonómiko pa krea kupo di trabou pa evitá ku ta bai 66. Anto e kon ai bo mester por negoshá nan bèk komo gobièrnu nobo. Anto einan nos ta na e momento. Danki na tur nos lidernan p'e kontestanan. I si ainda bo no a opiná i vota, esaki t'e oportunidat, subi www.curaçaotimes.com, opiná i vota. Curaçao Times i Extra a presentá Kòrsou ta vota 2021.